Pam, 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 pam. Yeah. Más. Pam, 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 pam. Esa. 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 Esa, Lolo. Esa. Yo tengo un lindo perrito de pelo color café. No entiendo por qué la gente me dice que no lo ve. Lo llevo a pasear al parque, ceñido por su collar. ¿No te causa? ¿La del elefante? ¿Así? Así, ya. Yo tengo un elefante que se llama Trompita, que mueve las orejas llamando a su mamita. Y la mamá le dice, pórtate bien, Trompita, que no te voy a dar chachas en la calentura. Esa, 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 esa. El payaso Plin Plin se pinchó la nariz y con un estornudo sí. Estaba esperándolo. ¡Bravo! ¡Bravo! El payaso Plin Plin se pinchó la nariz y con un estornudo hizo fuerte. Ah, sí. Cachete, cachete, cachete. ¿Así? Ma. Oh. ¡Qué pollo! ¡Qué pollo! ¿Así? ¿Qué querés? Volar. Quiere volar. ¡Esa! ¿Dónde está Lorenzo? Hacele con el babero. ¿Dónde está Lorenzo? Aquí está. ¿Lorenzo? ¿Dónde está Lorenzo? Aquí está. Aquí está, bonito. Qué linda manito que tengo yo. Chiquita y bonita que me dio. Qué linda manito que tengo yo. Chiquita y bonita que Dios me dio. ¡Bravo! ¡Bravo! Qué linda manito que tengo yo. Qué linda manito que tengo yo. Chiquita y bonita que Dios me dio. ¡Bravo! ¡Qué linda manito que tengo! ¡Muy bien! Me cansé, mi abuela. Sí. Ah, ¿sí? Así le pasé a ver si hace. Lolo, ¿cómo hace el pato, Lorenzo? Así no hace el pato. ¿Cómo hace el pato, Lolo? Lorenzo, ¿cómo hace el pato? ¿Cómo hace el pato?